ikokobetsa hobane ka mosa ho tla latela rona ho ya mabitleng o re tshwarele ditshito tsohle modimo wa rona tse re di entseng ho tloha boseng ho fihlela kajeno ka lebitso la Morena Jesu Kriste a ileng a hata lefu a re siela bophelo bo sa feleng. Amen. Ke a dumedisa bontate le bomme. Lebitso la ka ke Mme Mabonang wa Ntate Bosane. Bana beso ba ntse ba atamela re tlo bolela hore na sepheo le morero sa kopano ya kajeno ke sefe. Boemong ba ka komiti ke phala ke nna ya weletsang ha taba di diteng ke tseba pele ebe jwale ke nna ke tlo tsebisa ba haeso bao ba re kgethetseng boemong ba komiti. Sepheo le morero wa rona ka phutheho ya kajeno ke taba ya kgodiso ya phutsalatso hobane re bone molemo phutsalatsong ena bontate le bomme. Phethoho e teng bophelong ba rona ha re ntse re tsamaya le phutsalatso ena e re thusa haholo. Ba bang re ne re dula ga le pelo di bohloko re hlabile ka mehla empa e sale re kopana ka tsela ena eo re tsebaneng le bana ba bona ba bohole ha re ntse re qoqa re bua bosiu mone go dumedisa dibaka re tsosa batho go go nthono ho na le ntho theoang bophelong ba rona kajeno re dinatla la re kopana ntho tse thata a re liswe ke tsona re tsaya fela re tlhakola re ya pele. Bana beso ba ntse ba tamela ntate toko ke beshe ke wampatsa ditona ke dula kwana le kwana ke motho a tima ngwana le dibense motopo ke a dula le ka go rukgaga ke ntata ngwana nyana motshwana ke itulela tlasa lengana jalo ka ha ile hona ke fihlang tjena ke utlwa e ka thapelo e se entswe
haeba thapelo e se e entswe jwalo ka ha ho thwe re tsweleng pele re kopa kamohelo ka morena ka mantswe a mabedi molemong wa nako hoba Phutego ena ke ya sebopeho sa yona ke ya kgodiso ya seyalemoya. Kamohelo ka morena ka mantswe a mabedi ka pele morena ha tjhaba sa eso di kgaitsedi le bontata ba rona le babuti ba rona le bana ba rona. Ka lebitso ke Flepe ke Radile ke mohai wa hana mona ke busa hana mona ke morena Tau Molapo. Jolo ka ha morena le se le boletse ka Sesotho se matlafetseng hore a ete re le ditho tsa puso ya hae re nka monyetla ona ho le bulela le ho le amohela le baeti ba rona ka hara motse ona ka kakaretso. Mme re le bulela jwalo re tlo tlang re thaba le lona re bile re kopa kgotso nala e hlile le puso e ntle ya rona ba ithabisang. Mme mo re teana le dikgohlano teng jwalo ka bahai mmoho esitana le baeti ba rona re mpe re atamele ho batshwari ba molao e leng beng ba mokete ona ho ba hlalosetsa se ka bakang tshitiso. Mme hang ha re se re entse jwalo re bolokile molao ono wa rona wa ho iketsetsa wa ho atamelana ka kgotso. Ba ya ba hlola ka nnete ruri ke na le tshepo ya gore ba ka hodimo rona ba ka re nkela bohato ho tshireletsa. Ke a leboha tjhaba sa heso. Ke Molapo Mapeshwana ha e se ke kolonyana sebetsa peka re a lamela kwano ya gola re mona go tlofana ka segeletso molemong wa seponesa dumela bohle re tseba mosebetsi wa seponesa ke a leboha ya dibaka ke ka nnete hore rona re le ditho tsa tumediso ya dibaka ha re ntse re potoloha le Lesotho lena hore buisana le tse ding tsa ditaba tsa rona ho ile wa fihla tlhokomelong ho rona hore seyalemoya se ho latela mosebetsi le molemo ho Mosotho e mong le e mong re tlameha hore ho be le ka tsela eo re se shabang ka teng e leng hore Phutego ena e fetohileng mokete tsatsing lena sepheo se seholoholo sa yona ke ho bokeletsa naepene ya hore re lo tshela ka serotong sa kgodiso ya seyalemoya sena hore seyalemoya sena sa mo Afrika se hole se otlele ha e sokwana ka hara noka ya Mantekwane ke mamela ha monate hampe ha ke le ka ga dikgotlo ka kwana ha e hole mo Afrika FM ha e hole tiba ya bokamedi ba mo Afrika FM re leboha haholo ka boteng ba lona sebakeng sena. Mo Afrika FM ke phutsalatso e ikemiseditseng ho bona hore Basotho le thepa ya bona ba bolokeha. Mo Afrika ke seyalemoya se ntseng bonnete ba hore ka bosona fela motho ya sa rutehang a be le kabelo ka hare ho sona. Ho na le batho ka hare ho sona ba bang ba bona ba neng ba sa tsebe ho bala le ho ngola kapa hona ho tsamaisa metjhini e ne ka ke ntho e kang e thata. Empa mo Afrika ile ya sebetsa ka thata ho utla banna le basadi bao le ba mamelang ka jeno ba bona ba ka fihlang mona ka jeno ba nna ha ke itse morao. Jwale setjhaba sa Basotho ke dumela hantle hore le ikotla sefuba ka mo Afrika ho latela mosebetsi wa yona. Ho jwalo a ke a tseba hore le dipaki tsa taba eno ba bang mona ke mahlatsi ba a ileng a etsetswa ka molemo ke sona seyalemoya seno. Motho e mong o naka nare ha ke se rate ho lokile ha o sa se rate empa tsietsi lona ke tsietsi e tla o romella kae ho sona o lo etsa bong lo kopa thuso empa re ke ra o thusa hobane re sa ka ra tloa re utsibile kapa o sa ka wa tloa re ratile ha so leng lebaka. Taba ya bohlokwa mona ke ho loketse hore o thuswe ka nnete. Bomme le bontate botshetsi ba lona ke bo boholo haholo re leboha Modimo ka lona mme a tswele pele ho le ruisa molemo o sa feleng. Ke kopa ke felle hakalo mo Afrika taba tsa yona dingata ntate le duma ke le buile haholo.
ga isa dipelo mafisa kuta bontate ba ngopotsa a seng kuta ba ngopotsa hankwebe kuthi ke nnenwa ke hlapetswe ke lokile go setseng gore boimatsie gore yana ka ke hlolole setare nkgono Matabo ke a leboga nkgono se setseng fela gore ke le dumedisitse botlhe bontate le bomme hle dumela bontate le bomme ka nnete ke leboile ha le dumetse ya bohlokwa gore ntate boimatsie gore yana ka ke hlwelle sebae ntate boimatsie gore yana ka ke hlwelle sebae le bontate ka nnete moifo motla o tlile ntate Gatabane mme ha a fihla mona jwale ka hara lethathamo la moifo ehlile o lokela ho fana ka puo jwale ka modisa ba mo tshwaretse hore a bue ha batla ba mo kganna jwalo ntate Kgotsong he ba heso a ke tswana wa shelo ka setjhaba motho wa bolello ga na ditaba se di le ho ka ya tsebe hore na o reng mme le re ho thwe ke reng ba botsana tate le beletso re ke reng o kwa bua le Basotho fela mantswe a mabedi ntate se ke tla ikapela tsaka he tsaka ke hore lebitsong la ka le lebitsong la bohle ba reng ka mo Afrika re a leboha ka mosebetsi ona o motle o moholo o re bonang o etsahala mona beka ha magaketsa re thabile haholo hobane ke mosebetsi o hara ditaba tsa ona motheo wa moifo wa tumediso ya dibaka e leng thuto e fanwang ke mo Afrika ka hara setjhaba sa Basotho hore ba tsebe ho bitsa mabitso a dibaka hantle ba be ba tsebe ho bitsa mabitso a batho hantle re tswela pele hore batho bao ba tumiswa dibaka le ke bone ka ywa le yena ya ba qhekella ba be ba roke diboko tsa bona e le hore motho a skanare ke motaung fela ha ke tsebe ho ya pele ya hlahanye le motaung a bolele hore na ke motaung jwang hobaneng bataung bana ba bangata a kere ba bangata bataung ba le ba kwena ba bangata le ba Fokeng ba bangata mme e mong le e mong o na le dithoko tsa seboko seno sa habo mme ho hotle hore taba eo re e bueng hobane e bona la se sa rutwe ka hara malapa taba ena ya diboko
e re ka ha ebile moqhobi wa rona mono ke moruti re rata le ho tseba hore na batho bana ke batho ba kenang kereke kapa ba sa ikene ha o sa ikene le teng tumisong ya dibaka ha re na taba le wena ha o ikene fela ha o ikena re rata ho tseba hore na o ikena kae re rata le ho tseba morena ya o busang wa motse wa sebaka le wa sehloho taba eno ya re thusa hobaneng Mosotho hore itlebe wa mo tseba ke hore o mo tsebe ka lebitso la hae la batswadi ba hae ka seboko sa hae o be o mo tsebe ka borena ba hae itle re ha se a di entse re tsebe hore na re ilo mo tlaleha ho kae hae ba ya utlwahala taba e hona le taba e bitswang bohokela ka Lesotho ka mona e qapilweng ke mmuso wa Lesotho o fitileng kapa e o ka pele ho fitileng ebile e tsamaya le sepolesa taba eno e ka hara metse e a sebetsa e a kikitlela e a imelwa ha hona bohokela ke utlwile hore ka re sepolesa se teng mona nna se teng ha hona bohokela bo fetang ba tumediso ya dibaka wena ya emetse sepolesa o tlo o jwetsa mookamedi wa sepolesa mane hobane mahokela na mang kaofela a robala ha mpebe ke buile o se ka tlhaisa ditlhong morena wa ka wa sehloho ke Ntate Siso Ngwebe morena wa ka ke Mema Moiponemika nna ke mofumahadi Mema Sekgole le Tsiye ka mona ka Qothing buela sepe bomme le bontate le a ratua Maafrika o ratua haholo ka hare ho setereke sa Qothing ntate re le re tshwenyehile ke taba hore re hlokile sealemoya dikgwedi ba itse ke tlo botsa ke le mofumahadi wa bona hore na ebe bothata ke bofeng ka hare ho setereke sa Qothing ba ile ba bua ntho engwe jenana e ileng ya mmakatsa hobane neng kaofela hona le mo go welang teng empa ke ile ka ba jwetsa hore ha ke qala ke fitlhela re ile fela sealemoya se tlabe se le teng ene ke nnete se teng ke itse ba mmamele ba tle ba nkutlwa hobane neng ba rena hobane mofumahadi ha o sa hlahi ke re ke boi empa ha ke a molaong ke ka ba boi hodima lona ke teng le tla mpona se go tlile sealemoya ke ya leboha ke nkgono magita diponono mankweng kwana malwa matshoka matshegeng malkhina lekhina hodima sehlooho sa matsie moswa ke nkgono mmawetsi makopotla sa thoba dipeleng ke motswala ntate Mokone mongaka ke ntate Terata ha le siwa ntate ba lekele ke o hula seshobana ke nna mathata motho ba phenya ke tsaka diseme ke ntata ngwananyana Motshwana ke itulela tlasa lengana ke betlebetse ke hwampatsa ditulo ke mmemma phallang theoleng bothabothe dinakeng tamaseka ke mmama boshanyana ga bosibusa ke moditsana wa kgomotsa ntate Botsane mmemma bona ngwa ntate Botsane letsa ithemgozile wene wetsi nkgono Matladi Masaballa mfumari wa Tonakgolo ya Mosefana Motenya ya Lebodo ya balantšhelete ngata ka sefofaneng ke nna mmemma Tumelo wa ntate Lepekola tapola mphagana ga sebela 40 ranta ke kgaitsedi ya ntate Betlebetle kapo ntate Teko Leduma mphagane Mahalesupi ke nna Mmanthadise Mphatsa bole ka ha Mphatsa ke motho a setereke sa Mafiteng ha le bothoto ya teng le bitse ya teng ke mmemma Monyana Semoka mphagane ye Sekhutlong ke mokadi ya tsa tsela mmila di sa gola tola le boloi di bitsela ga ke ntate Moeketsi Thai ke busa ke mogala tota tola ke mmemma Mpuluke Mphori mosa o se aka phesha kweteng ya molemo wa batho ba Zanzibar ke ntate Motlisa Mpatshola ba mo tseba matseba ntate Ntaitsana ke monga Matlamedu hantle
Ke tate pasaka tau. La usiwa sanjere ke tate sikape ke di pakeng tsa dijo ka pakeng tsa botjatlana bo ka ke bitswa ke mogela se sa go rothane wa sebaka ke tate go ya mathadi ra wa tshwa ke mbe pontsho mathadi nka se bo ke mme masele matsela ha ngwana a tshaba ke mme mamkhulu na o sale a phomane thuta modi ya mmasana ntate magudwane wa motlhakwana thaba motho wa khaileng ka makadika ke letalela sekofe mantukwane ntate mmege ke le ka bua motlokwa ha e ke tajana ga mahotisa ke bua ke mogana mmasikola ya malebane ke mme mamotena monaheng ha a bosiwa bo holo ke bitswa mme machokolete ke ntate magoba malefane ke le nonyane ke le shuno ga ke ra ke bana mosadi ya motho ke ra ke bana utswa ke le tebela ka seboko ke buša ke mogala molapo a selo go ke mogala mantata matsieng ke ntate mo ke welang kgatle lebitso la ka ke mme Mathabanyoko morena ka ke morena Tsholwane ha ga bosiwe ke ponto ke ya moAfrika ke nkgona bashanyana ba babedi a buti simposi a buti gele bule semono ene ba mo swa simposi a shwe ke mahlatsa di buladi Bueno, ma. ke mme Mahlompho Polile ha ile Mpharane Masimo Zuleza ke ntate janji wa Mofokeng motho wa mokalo ka inale Go bua ka mo dithethe wena ke motho wa tata hayi kana wa bona uva ka asifana abanye manye malunga pambane ke ntate janji wa Mofokeng mosadi mogana sekolo janji ha ngwana a tshaba ke matswai ka parinoko mosadi a ka gogobe ke ntate dipekele babo ka mona ka foso ka mona ke mo Mofokeng ka seboko ke rohala botla le motho wa mahasa ntate pule o malete a morane a moshati pitsane man ke buswa imo kana magabane masopa mo tse ke monokwa ka madiele ke buswa ke mogana le tlapa mama ha sa re ke fika pe ka mona sa re ntse ke batla ntate botsana modi ma so ya lo ka ha ke re mo ke ntate mbunyetsane nya ba so ke ga re ke ka mpatana go tlo ke patala mona de sekolong sa bana na fala ke hata mo lo ka dia ka mantata ke bolela ba mo mfa ke re mo mphela ke manga hana je den me ti ba tabeta ka se ba ke Mofokeng wa mhadi wa motlala a ke itse hande ke mamu le bitsola ka ke ntate molato wa ntate Dingwane ke moshanyana di sa nku a matala mane ke moshanyana a phehang mono a phehang nku mono a matala mono ke buswa ke mogana go atola ke buswa ke mogana wa hloa matsing ke motho a hlaela seboko ke motho wa senyanyana sa ba go podi motho wa mampati le moketa motho e tla ga e shwa pongwa go sala le ke tla ka maikana ka bokana ha ya mono ke ha ile ba ke ata tshela tsa ka tswa tsala ka ke papile sa ga se ba pele ke bosia ke motho ba tseng motho a mantshang thabela di wame di sina di wame magabadi e reng ke le bolale ke khutla mona nna ke buswa ke morena mosadi a ke ratang ka mosupa ka monwana wa peza tshahlatsa bokaota ke buswa ke mathokwa ntšapushubi ga ke rata ke go bommele bontate bona ha ke ba tebetsi ha ke ba sesepa ke ba teba sedileng ba sa ke ba ke sekopa go le phutha tseo le sene sa batho di apara le di ba ka tloga mokomo le ke a le tsara ka mokomo e tla ga ke fita ke phane ke ntla ke sketa Batelinda ke punyetsana to kana ka lhafi o batle mo ale ngwana te punyetsana to kana ka lhafi Tate punyetsane bana go kwa mo ana ke itsatswe ka ka lhafi a o fihla motse ba wena motse se tsena ka mateng ha ke na o sipa o ntho mo ke re ke ha so a Gale ha se ke Mpharane amma ba Mpharane kwa hamma ko ke a buswa ke a lelwa ke a go nna ke le hana puso ke a go nga ke mofumadi mafulatsane mohadi ke no masutla di wa Mokwena ke motho a suang ka temeletse ga ise di anta te Mokone ke a ikokobetsa leng baka Thank you.
Thekong tša pušudi ke hlaha strerekeng sane sa Mafeteng a ke ipate ke le kaota ke busa madumeng mane ha Manghala ke ema mona lebitsong la ditotla hore re le ditotla re leboha tshebetso ya lona batumediso ya dibaka hobane rona re sa ile nne ra qala ebile re ntse re tswela pele hore re leboha modimo ka tsela e kgethehileng ka sealemoya sena hobane haeba ke mona ke tloa strerekeng sa eso sa Mafeteng ke ka lebaka fela la Phuitsalatso mme Phuitsalatso ena e entse hore batho re tsejwe ka hare ho naha ena Lesotho ka hona ke re tonakgolo ya rona ya ditotla modimo a re bolokele wena ntate o hole o be o kgokgobe re tle re o behe lesakeng ke a leboha ya leboha nna le bitso la ka ke Tshepo Pitso wa Makgalaneng ke phala ya dipagola ha ile bosiu ke le letshwelenyampane ke mothwalo ke Makgalaneng ya le bata a mathote ke mo kubunga segogo ke mongantja etshweu jwale re tlile kwano ka nnete o keteng ona wa bana ba bo bona ela magagana hana ke agore ga mafaka muifati meshari baka agore ga ndipagola ya le bua bontate le bomme ke motlokwa ka seboko ke motho a tajana kwana ga maotetsa lebitso la ke ntate mmege ke le ka bua motlokwa ka nnete re leboa haholo ehlile ntate o sa boletse a le moutlwang tsa bua tena ehlile ke phala dipagola o bua tse e leng tsona o bua ditaba tsa dipagola kao fela bontate le bomme ke a leboa hle Thake Madona ke le tabela ka seboko ke dula ga tshiu ke kuswa ke mofumadi mamotšhala tshiu ke a leboa ke Thopia Tsieng ke motšhana wa Kweneng ke ngwetsi ya Kweneng ke mmema wa Kwena moeletsi wa Mosea Motobatsi ha re qele ha Morena Kgetjhane ke a kokobela ke a leboha lebitso la ka ke Mmema Poloko Tshaba wa Motlokwa sehlabeng sa Thuati ke kgaitsedi ya ntate Mmereki ke kopa hanyanyana fela ke mpe ke kene go dumela dipagola ke Thabiso Ntwane ke hlobi ke Mthimkhulu Bongane ka Ntsele ke bitswa Letebela ha ile hantle ka mo taba di leng ka teng ka hare ho di parola ka mona ke a leboha
Oru oru osibata. Oru oru